¿Qué harías si un búho te entregara un pergamino mágico? En el bosque bajo la luz de la luna, todo está en calma. Un grupo de niños exploradores camina con linternas pequeñas, iluminando los árboles. Están caminando por el bosque encantado, cuando de repente, un suave aleteo rompe el silencio. Un majestuoso búho blanco desciende de un árbol, sosteniendo algo brillante en su pico. ¡Miren! ¿Qué tiene en el pico? El búho se posa frente a ellos y deja caer un pergamino mágico. Sus bordes dorados brillan como el oro. ¿Es para nosotros? Uno de los niños recoge el pergamino con cuidado. Al abrirlo, símbolos antiguos comienzan a brillar en el papel. Una voz exclama: quien descifre estas palabras podrá desatar un poder que cambiará el bosque y su vida para siempre. Debemos intentarlo. ¿Qué harías tú si recibieras un mensaje como este? ¿Te atreverías a descubrir su secreto?